Bono tigamba tebi mbiyamon etaere ari Nairobi igonkoro kwe ranking member yani among those ikiagera aba bantu bonsi biba chito kubeka chiro ini chiro mukabusa kero muntu mugaseri gochika lakini mwatabanga kwacha mongino lintogorera gara agenda limo kono muna mwante tingenda limo na chire mana toko iri tageka aretire gino na ndete tentoko libono imbe Gladys Wanga imbe ana kwa iguru aba muna mwataka kukwana ibona ata tingo manyango spirits kibatwara nanyora bachakire gukwana mangana akoro kuyobo gavana bono rende kanya mwa conspire you know it is the ground which tells you what to do bono ka kinse monte binwa bantu bane mwangete chikura monsorora igande nganke kwani nini konini abakungu abumugweto barata tabakaba abakore ni mata mwegweto none president na yakwane igata batanga yari kunyarekana no abakungu baye kubu gavana ngo barakore buya obwa bande bana bati niko mubata ya mwana akire gose inu mwandu sirinse mukandusise mukandeta kati bana kati ana mokontiga mokondusiga timongira bakere inze monga kikishere igomna mwata aka inu mweka ngantogenda ndi mwoba ikibona kwaba etiane mwigweta bakorere pasari out of 85 million barure 35 million 50 million is not known as a achieve 50 yani kamurante we must be worried onye kene porongoro chino mocho omamisiyo itoto kwanira kene iki abana mparenga bagote gutikara isiko chibese chire budgeted for eserekali imanye tinga abana bali bakwenda bakigosoma lakini chibese chichika chire kitarikororokana asichire igo twari gukwana asentere nene na ki chipasa limu atebeti abana naende ngagete na oru 2023 gocha njena yakora pasa lirichigo cyo Rwanda lakini njena ichoreti omwaka oria abana bana chitakana chibese chikaenda chisukuru omwaka oyo na ichoretie na irete chibese nchiachete chisukuru naende mune gocha goika gochakera May mpaka June abo mpaka June July chirichigo cha gokoro mwaka naende nitendete abana baro baichoreti still bataraegwa I will bring them intege tokeri mbanke ire muno mokungu ngonko mekishwa ekere kyabantu egekogenda pi so bakike murante gotwari gosorora nabarai baito ase mole mwezi pi egento twairu kyabantu twabeke iruko boko abantu babwenete koewe especially basaris chireti abana chiroti abana baewe ekyagera na chichigo build the future of our children. The community cheto chigo cha koragi behind asengenta baibuli abange bali konyara gwaka na chifisi tutaitebese yechiche linda abana balia baikarase kyara naone serikali yagoteba it is free secondary education ekere goteba free igekomeka chibese abana bali bakali konyara pi just was mama county abana bali bande just was omuchumbe abana bali bande just was omugagana chibese chichonzi pi chibwengete gosoka chigosoka maene pi mokonyara mwana ko baisiko kilo mwana gagwaka ne chibese fees. That is when we shall have 100% transition. Lakini onyore iteraba mwana wo chiweke school tabwa desk yago ikaransa tabwa ati none gyako libalia wana no mwalimu wangu cha wotene no mwalimu mbali abana bachikuri mwalimu gaki bane chibese che serikali yarure tigachiruwe kubono abana baito basome